ddrama yn adran Pwysau'r Cigydd ar hyn o bryd. Irwyn Richards, mae Paul Slater yn cadw ni gyd ar flaenau'n seddau fan hyn. Yndi, mae wedi bod ti'n neud i benderfyniad unwaith, dwi'n teimlo. Mae'n nôl nawr i Nôl a blaen, nôl a bwyso blaen. mesur eto. Cadw ni gyd. Mwy mae'r gystadleuaeth yn mynd mlaen, fi'n dechrau meddwl falle eith yma par yma Pa un? yn y canol. O- Mae'n dod nôl atyn nhw o hyd o hyd o hyd. Oedd o Robert West Ie. o Swydd Lincoln. Wel, i beth ni'n gwybod, i Loegr mae'r wobr yn mynd, achos mon teulu'r hall, ti a 3 phar yn y cylch a 1 par wedyn gan Robert West. Mae'n bendant i ti. Lincoln. Co fe'n dod? Ife? Ydy, yn mynd Ife? ymlaen nhw. Ydy, Yes! Robert West. Robert West o Swydd Lincoln. 1 par o dy fe yn y cylch, o 3 dy teulu'r hall. Oedd un yn ddigon heddi. Wel, mae wedi mynd. Ie. Ti cytuno? Ydw, cytuno. Oedd y par, fel o'n i'n gweithio ti, oedd y 3 par yn y canol na. Oedd par Robert a 2 bar hall yn sefyll allan. A maen nhw wedi mynd i'r rhestr fer. Holli blew i wedyn. Ma'n bethau. Ac Ond oedd y pwysau yn bwysig i Paul Slater y beirniad. oedd yn bendant. A mae Robert yn un dda iawn oherwydd dim yn aml gei di oen gwrw a oen fenw i weddi gyda'i gilydd. Mae yna weddrin a oen fenw gyda Robert fyna. Felly, fel arfer, mae'r oen fenyw yn tewhau yn gynt, a fyddai fwy o fraster yn ni. Felly, mae wedi'n neud yn dda i gael par o wyn o wahanol rhyw. Diolch yn fawr Irwyn, wedi weld mae Robert West a'r teulu wedi gwneud yn arbennig o dda yn ein ffeir ni'n barod eleni, achos maen nhw wedi ennill wrth gwrs pencampwriaeth yn yr Agrifest a is-bencampwriaeth yn ffair Eall Lloegr yn barod a nawr yn edrych fel petai nhw wedi ennill pencampwriaeth adran Pwysau'r Cigydd fan hyn yn ffair Eall Cymru. Well, massive congratulations. How did that feel like? I don't think it's really sunk in yet. It's amazing, really. He kept us all on our toes, didn't he? I know, he's made us sweat for it and work for it out there. Yeah, you are sweating. Yeah, sorry. It's a lot different day today to what it was yesterday. It's a lot warmer. Yes. How were the nerves, though? Fairly up there. They were, yeah. You've had a good season so far. Oh, it's been great, yeah. Very good. How do you keep on turning them out so well? Just keep trying every year and try and do your best, and that's about all you can do, really. How were the nerves for the big one? I've not really thought about it yet. I wasn't planning on getting this far, so it'll start to sink in soon, I would think. So Good we'll luck see. to you. Okay, thank you very much. Thank you. Diolch. Thank you.